الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Dan ini para al-mukarramun yang dewek titiang muliakan, kalih dan ini para asatidz, para alim, para ulama, niniq mamiq, sanak bija, inaq amaq, tuaq saiq, adik kakaq tiang, para santri dan santriwati Pesantren Alam Bustanul Arifin NU Kuang Mayung, hafizakumullahu jami'an. Moga-mogi pelungguh tiang senantiasa dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segala puji bagi Allah dan selawat kita haturkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Minggu saq liwat sampun tiang sampeang bahwa cara pelungguh tiang niki yaq bersyukur ke arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala araq telu. Saq pertama bersyukur isiq lisan pelungguh tiang, paling ndeq pausin ruan kalimah Alhamdulillahirabbil alamin. Saq kedua, lamun tuah sampeang pausin isiq kalimah Alhamdulillahirabbil alamin, mu teimbangi, tepetetu unin tesenoq leq dalem angen te isiq kalimah alhamdalah endah. Kendeq saq toq lisan te doang, adeq endah toq atin te. Ye caran bersyukur saq kedua. Cara pelungguh tiang niki saq bersyukur saq ketelun adalah bersyukur isiq pegawean. Lamun temasih iniq tican ruan kesehatan, keafiatan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudawaq tengiring laksana karyayang ataupun nyatang ruan kesehatan niki ojok barang-barang saq kena sembahyang, ngaji, sedekah, bezakat, lebih-lebih teq bau karyayang saq teparan aran taek haji niki. Lalu napi unin bahasa lain, ya, lalu belayar. Ya. Nah, niki cara wujud nyata ngentar rasa syukur masih tekican sehat. Insya Allah, lamun solah dok tegawe kesehatan niki, tebing tetep tican ruan kesehatan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun temasih iniq tekican araq rizki, araq kelebihan rizki, tican tembung bangket lueq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tekican tekeping lueq, montor lueq, mobil lueq, bale betingkat senina lueq endah. Insya Allah, lamun ternyata ngeruan kekayaan niki, harta benda niki, tebagiang, tesedekahang sebagian rizki niki, insya Allah terombok noh rizki pelungguh tiang niki. Ye makna syukur. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Lamun tao bersyukur jaq terombok. Laguq syukur ni ndeq cukup siq kena alhamdulillah saq baruqn. Laguq tenyatahang eloq toq pegawean ta yang pun sempurna searah syukur. Ni papah tebing doang dong kena alhamdulillah. Papah tending jaq kepeliten. Mbe langan te bersyukur. Nah niki. Ni adang mele tebing. Nah, harus tao nyatang ruang kesyukuran pelungguh tiang niki leq dalam pegawean saq bilang jelo. Jari kembali ojok saq baruqn. Kembeq jaq ampoq teberajah pekih. Nah, pekih niki syariat. Nggih. Lamun tarekat, hakikat niki jaq tasawuf tao tebahas. Jari lamun bahasa jamaq pekih niki ye jari bisoq persiq awak kasar teh. Cara tebisoq nai mene, cara tebisoq popoq kelambi selana, cara tepersiq awak mandi. Nah niki cara tepersiq awak kasar teh. Nah, lamun tarekat hakikat niki jaq kajian dalem, ie cara bisoq persiq atin te. Mu adeq saq bersih luah dalem te, ie mpoq tesuruq ngaji usul, pekih, tasawuf. Adeq nimbang, ni bareh luah doang gagah ganteng. Ndeq bau telanjutang. Jok jadah apa ni nenu? Ya, ndeq bau telanjutang kene, ya. Luah doang gagah ganteng, laguq dalem jaq ndeq persiq. Berarti ndeq ngaji dalem lamun saq menun. Atau dalem doang bersih, laguq luah jok perikah. Ya, mele tepersiq doang angen te, laguq mbe tane iniq bersih angen, idap angen te lamun ndeq bersih luah. Dah, side buktiang ye mangkin, ande side wah nyapu bersih balen te, bersih pakaian te, bersih awak te, maiq idap te. Sekedar tokon doang la ilaha illallah, maiq men bau idap te. Taman ojok dalem angen te. Laguq bareh ndeq teman nyapu, ndeq teman meriap, ndeq teman beronas, ndeq teman mandi, bas utang duit malik. Mun mbe tane iniq maiq idap te berate berangen. Nah niki, ie mpoq perlu te berajah pekih cara te bisoq nai, cara te bisoq persiq awak bagian luah. Nah, lamun wah bersih luah, bersih dalem jaq, insya Allah mauq tepancaran cahayanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun mangkin te ngaji pekih. Telanjutang ye dalem hal sembahyang masih. Anu belo sembahyang niki. Karing-karing 3-4 bulan jaq masih side berajah masalah sembahyang. Nggih. Angkaq ie mpoq tebareng-bareng berajah. Nah, mangkin te berajah terkait tentang hal-hal saq makruh leq dalem sembahyang. Wiq berajah tentang sunnah sendeqman sembahyang, sunnah kenyeke saq sembahyang, mu endah sunnah selepas sembahyang, mu mangkin barang makruh kenyeke saq sembahyang maupun kenyeke saq karyang ruan sembahyang. Makruh tegaweq lamun te yaq gaweq sembahyang. Hal-hal saq makruh tegaweq kenyeke saq sembahyang niki samin hadirin tebagi ojok empat. Pertamanen, saq makruh leq dalem taoq saq sembahyang. Ya. Ande ndeq sembahyang leq to makruh. Nah. Saq keduan, makruh leq keadaan pelungguh tiang saq sembahyang. Pertama, taoq saq sembahyang, keduan, pelungguh tiang. Nah niki, saq sembahyang makruh. Nah. Saq ketelunen makruh leq dalem perbedaan mengerjakan sunnah. Ya. Saq keempaten makruh leq dalem pegawean sembahyang. Nah niki tebahas mangkin sekeq-sekeq. Makruh leq dalem taoq sembahyang, mbe taoq temakruhang. Pertama, ya, as-salatu fil hammam makruh. Ndeq napan ndeq kanggo ataupun ndeq tapat anjurang laguq makruh te sembahyang, as-salatu fil hammam, makruh te sembahyang leq jeding. Ampure, dengan koram nelpon. Assalamualaikum. Pertuan Durian niki. Nggih, perteluan Durian niki ke selatan, dang. Ke kanan nggih, sampai ada pesantren Alam niki. Bukan niki, bukan. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Assalamualaikum. Dari Al-Mukarram sampun rada niki Durian, dang. Beketuan langan. Jadi segerah te sembahyang leq jeding ya dah nggih. Nah niki makruh dah. Ande ndeq sembahyang ngeton doang kanggon, laguq ande ndeq misal piaq lasah to dalem jeding ya to te sembahyang. Nah. Sehingga jeding niki kan barang to bisoq selapuq apaq dan niki nggih makruh. Selanjutnya dah makruh te sembahyang leq deket taoq doro. Nah, deket taoq doro, tipoh-tipoh doro makruh dah. Terus endah makruh te sembahyang leq jalan. Tok tengaq jalan, tok muteng sembahyang. Di maq aran pegawean solah. Nggih. Makruh te endah sembahyang tok dengan saq biasa tukang jagal. Artin dengan biasa tok ngorok sampi. Makruh tesembahyang papah tun. Ya. Soal lembar tun barang-barang saq ngeruh doang. Ya, niki. Terus endah makruh tesembahyang leq atas kubur. Ya, makruh dah. Ndeq napa ndeq kanggo? Makruh. Sehingga laun lueq mangkin paham-paham rari naraq kubur toq julu masjid ndeq mele sembahyang toq masjid anu. Nggih, pindah nojok saq lainan saq ndeq araq kubur. Kan rata-rata mangkin maraq niki leq Semparu kan araq kubur leq julu masjid. Terus maraq niki leq napi aran? Masjid-masjid niki Kediri lueq niki. Nggih. Ndeq tapaeq sembah kubur niki. Ya. Laguq kebetulan ie toq naraq kubur, mu makruh tande ndeq sembahyang leq tun. Ndeq tapaeq sampai teharamang. Ya. Dan temakruhan endah sembahyang leq kanisah wal bi'ah. Kanisah niki atau bi'ah niki taoq dengan saq sembahyang, taoq dengan Kristen, Yahudi, kafir Quraisy ibadah. Ya. Araq gereja, araq napi aran atau ande leq Bali pura toq tesembahyang. Ya. Toq dengan saq sembah patung eno toq tesembahyang, makruh hukum teniki. As-salatu fis suq, entan temakruhang endah sembahyang leq toq peken nan. Ya. Toq tengaq peken nan toq sembahyang. Laguq lamun araq musala toq peken nan jaq, ndeq temakruhang. Maksud ni toq peken nan toq sembahyang. Ya, makruh. Ya. Terus endah toq sembahyang niki, as-salatu, temakruh niki, as-salatu musawwiyah lil imam fil mauqif. Makruh hukum pelungguh tiang niki sembahyang sejajar beke imam, lurus taoq sembahyang beke imam. Saq aran jari makmum muri oleq te. Ndeq tekanggo toq deket imam lurus, lebih-lebih ndeq tejulun te. Nah, laguq anden tesembahyang lurus beke imam, ndeq masalah, laguq makruh. Nah, ya poq leq muri doang, tak usah lebih pas lamun tesembahyang. Niki kaitan beke taoq. Kaitan beke manusia saq sembahyang, temakruhan manusia sembahyang, as-salatu haqinan, ay wa huwa alladhi yudafi'ul baula. Dengan saq sembahyang sambil tahen peneq. Mulai temeneq. Aro, masih juaq abot kiaq ngulu ni mai ke sembahyang ni. Padahal yang kecerit peneq, banin tahen ni. Ya, makruh tesembahyang. Nggih. Aran lamun ndeq mele meneq, aruan meneq. Ya. Ndeq saq peneq dik tebareh. Atau makruh tahen kotoran. Mele tenai. Maraq saq baruq. Sembahyang magrib, mubareh demen sembahyang isya, nyalah neq bait uduq ni. Tahen nengke tai ne. Maka makruh pelungguh tiang niki sembahyang tahen kotoran. Semenuan juaq tahen rih. Makruh pelungguh tiang niki sembahyang tahen angin. Entut kenan. Ndeq tahen angin lauq niki jaq. Mele ngentut nggih. Makruh hukum pelungguh tiang niki tahen angin. Ya. Ataupun makruh endah as-salatu taiqan lit-ta'ami hadir in wasi'al waktu. Makruh te sembahyang lamun wah mereos ambun pindang, te lapah te. Te julun dah tao pindang seno, makanan seno. Ya, empaq panggang te julun te. Muite lapah, makruh te sembahyang pada waktu eno. Ane araq ante temangan ben julu. Side bekelor bae julu, ya. Bareh ndeq saq kelalah siq ambun. Ie suruq ndeq nyeruput sembahyang. Ie pun temakruhang sembahyang kenyingkan telapah, mu araq atau nimpung manuk. La ilaha illallah. Nah. Ie makruh. Tuan. Hadir lagi. Alhamdulillah. As-salatu ghadban, makruh tendah lamun sembahyang dalam keadaan nyingkat sili. Nane nekah sili beke nak kake nan. Muye apa naran sembahyang, makruh hukum niki. Bareh wasaq tenang sekediq ate angen dah. Ha. Soal bareh deq keruan angen dah bareh sembahyang. Ya. Saq kalau saq ndeq sembahyang kan saq sili kan. Misalnya nih, misalnya Zohor, kan begaq belo Zohor. Nah, bareh wasaq kah. Ide ndeq side sembahyang pas waktu asar ja. Ate nane ndeq 5 menit, 10 menit julu. Ya. petenangan diriq te juluq, nggih. Petenangan diriq te juluq, nah, iye, empoq sembahyang. Ndeq men sabareh mo, iye toq sili kenyingkang saq sembahyang. Atau as-salatu na'isan. Sembahyang kenyingkang saq ngantok. Nah. Makruh hukum pelungguh tiang niki sembahyang kenyingkang tengah ngantok. Sehingga lamun sembahyang niki araqan tengulu bentan. Misalne ngantok laloq sementara biasa nisaq, taruhan be ngulu. Tah ngulu je insyaallah seger tah. Araq aran tajdidul wudu. Tajdidul wudu niki perbaharui wudu. Walaupun saq masih araq wudu tah, tesunahang kanggo te masih perbaharui wudu. Nah, niki. Entan temakruhang endah sembahyang as-salatu fi saubin fihi tasawir. Makruh hukum pelungguh tiang niki sembahyang kadu kelambi saq araq tulisan, araq gambar, ya. Coblos nomor 1 uni nete muri. Bareh teserep siq dengan soal muri nu. Iye uni nu baca. Ha, berarti piaq dengan ndeq khusyuk. Ai sebenarnya salaq nia soal muri nu. Seharus entan tanjurang isiq agama, anden sembahyang toq saq sujud nandang. Dendeq tandang bungkak batur. Ya. Nah, niki makruh hukum. Nah. Selanjutnya, makruh hukum pelungguh tiang niki anden te sembahyang saq menyalahi sunnah. Nah, be contoh niki, al-israru wal jahru fi ghairi maudhi'ihima. Bacaan bacaan dengan bacaan keras atau bacaan dengan bacaan saq lirih, ndeq keras, ndeq nia taoq tebaca. Maksud contoh maraq niki. Nah, net sembahyang magrib. Biasa lamun sembahyang magrib, kodeq atau beleq? Munin tebaca ayat. Beleq, dimaq saq sembahyang mesaq tinaq. Nggih, ndeq saq serinih berjamaah doang. Nggih. Lamun dengan nine jaq mun araq dengan mame jaq ndeq kanggo, beleq unin. Ya. Boyaq taoq. Nggih. Namunane sembahyang zohor mubeleq unin baca ayat. Sembahyang magrib kodeq unin baca ayat. Makruh hukum niki. Seharus sembahyang zohor toq kodean unin te baca ayat, sekewalan bau dengan siq kentok mesaq, sembahyang magrib jaq adeq saq beleqan bae unin te baca ayat. Nah, niki. Selanjutnya, ilsaqu addaihi bi jambihi lidzakari. Makruh hukum bagi dengan mame, dengan mame doang laguq. Ande neq sembahyang niki, napi aran petempel ke anggota awak leq keng. Entan demen neq rukuk misal mau perapet te awak nojok keng. Nah, niki makruh hukum. Kurang niku. Assalamualaikum. Nggih. Ketemu ada anu madrasah niki. Nggih, lurus niki ke barat, bawah jurang, atas jurang lagi niki. Ah, enggak niki, los niki di pelah. Nggih. Sampai araq bareh madrasah anu niki Darul Faizin niki ke. Nah, niki Bainal Mukarram sampun berada niki muntung dah. Nggih. Jari entan temakruhang endah semin hadirin adalah pesopoq ke anggota awak kenyingkang saq rukuk misal, pedempet nggih. Laguq khusus untuk dengan mame. Lamun dengan nine jaq tanjurang niki ande neq rukuk sujud adeq bau rapetan bae. Ya. Jagaq barang, nggih, jagaq barang. Ndeq jaq teriq. Laguq saq wah jagaq, nggih. Nah, niki. Nggih. Selanjut, al-jahru khalfal imam bi ghairi amin. Makruh hukumen lamun te berjamaah, ite jari makmum, imam baca ayat, milun ite endah maca. Nah, seharus lamun imam baca Fatihah tedengah, pira toq tebaca Fatihah ite. Mangkin juluq kenyingkang saq baca kabiran, doa iftitah, bareng-bareng te juluq maca dalem angen. Nah. Terus, demen ke baca doa iftitah, nah, iye toq baca Fatihah, biasa imam. Nah, kenyingkang senoq nite ndeq tekanggo maca, dengah imam juluq. Demen tutuq bacaan imam, nah, iye toq tebaca ite. Fatihah. Nah, dendeq tebarengan lomban dait imam baca ayat surat Al-Fatihah, kecuali amin, kecuali bacaan amin kanggo nembareng. Imam kena amin, ite kena amin. Imam endah dendeq sampai kena waladdallin doang, harus endah baca amin. Nah, niki. Selanjut, entan tesunahang endah. Nah, niki lueq sebenar niki nggih. Nah, entan temakruhang endah, mohon maaf. Makruh leq dalem pegawean. Mbe kenan makruh leq dalem pegawean? Contoh, raf'ul basari ilas sama, ya. Nyerep nandang atas langit, tandang sembahyang laguq nongaq, makruh hukum. Ya, nongaq. Maraq saq baruq nandin sembahyang harus to saq sujud nandang te nanggaq. Ya. Saq kedua, terkait tentang pegawean leq dalem sembahyang sami hadirin, entan napi aran temakruhang adalah wad'ul yadi ala khasiratihi. Makruh hukum pelungguh tiang niki sembahyang kolo imaliq keng dengan betelekah sembahyang. Allahu Akbar. Makruh. Ya. Searan sembahyang, angkat iman ni memang sunnah. Allahu Akbar. Beselekep sunnah. Laguq dimaq saq sunnah, araq ni entan gawe, dendeq saq sampai betelekah. Ya. Sebenar ndeq betelekah dan sembahyang, maraq saq baruq ndeq sampai teharamang, hanya sampai makruh. Nah, laguq beruan saq tantang malaikat, ya. Betelekah. Ha. Selanjut, mashul jabhatihi wa taswiyatul hasa fi mahalli sujud. Makruh hukum pelungguh tiang niki persiq telakar kenyingkan saq sujud, sementara leq telakar niki araq geres misal. Alhamdulillah niki dan Al-Mukarram Bapak Tuan Guru sampun berada di tempat-tempat kita. Mudah awak tengiring sambut dengan sama-sama baca salawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallam, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah, dan Al-Mukarram sampun berada di tengah-tengah pelungguh tiang niki. Pura, lanjutang sekediq. Nggih. Kari sekediq niki nggih. Jari makruh saq keempat tegawe kareang kenyingkan saq sembahyang. Entan saq temakruhang endah kenyingkan saq sembahyang, samin hadirin, kaitan bekeq pegawean pelungguh tiang niki adalah goap mua mangkin sujud dah. Kebetulan ndeq araq sejadah dah. Mu araq geres nempel telakar dah. Ndeq tuah sapu sangkok dah. Mu ie mu tegoap niki, maka hukumnya makruh. Kecuali kenyingkan saq salam niki jaq ndeq temakruhang. Laguq lamun kenyingkan sembahyang jaq makruh. Sehingga lamun anu jaq silaq dah kadu sejadah niki nggih ataupun surban. Jari lamak dah niki. Sehingga makruh tebareh lamun teusap geres. Dait endah temakruhang adalah an-naqru fis sujud kal ghurab. Makruh Laguq pelungguh tiang niki anden te sujud maraq entan kedit saq notoq. Contoh. Ya. Demen sujud, tek, kuni langsung telakar. Taoq saq sujud, ibarat mesti dah demok. Dendeq kuat laloq maraq entan manuk ataupun keliang saq notoq, entan ndeq sujud. Ading-ading bae. Nah niki. Lah, laguq ading saq bireng telakar, tadi tesaq tekena soleh ngisar. Di masa ndeq bireng kembeq mut sembahyang, ya. Ya. Solahan ruan ndeq bireng, ya. Nggih. Jadi ndeq temaraq entan manuk notoq sekali. Sekali njaq sujud laguq tadah kerasan dan pantap telakar. Nah niki makruh hukum. Makruh. Entan temakruhang endah. Nggih. Al-julus maddan rijlaihi lil kiblati. Ya, tukun pelosor. Ande sembahyang, tu kiblat tandang naen tu. Nah, kecuali lamun sakit jaq niki nggih kanggun tu. Laguq normal iya dan tahiyat. Ya. Selanjutnya adalah yang persingkat niki, ya. Al-qiyam ala rijlin wahidin. Ya. Makruh pelungguh tiang niki anden te sembahyang mut nyingkan tenganjeng, nganjeng isiq nae setoeq. Setoeq jaq petaik nggih naen, ya. Maran dengan tempang, ya. Makruh hukum pelungguh tiang niki sembahyang petaik nae setoeq. Atau lasku ahadar rijlaini, ya, ihdar rijlaini bil ukhra lirrajuli. Endah makruh pelungguh tiang niki pedempet naen dah. Ya. Lamun kenyika sembahyang. Ya. Nah, niki makruh. At-tasybik lil asabi. Ya. Deneq tebayan endah sembahyang meni-meni iman dah. Ranggot dah. Ya. Makruh hukum. Ya. Wad'ul yadi ala famihi aw anfihi bila hajatin. Makruh pelungguh tiang niki, anden kenyika sembahyang, ya, kalau iman teleq biwih, leq irung, ya, sembahyang kelutik nggih tengeyen, ya. Sembahyang, ya, kelutik nggih teng gigi. Nah, niki makruh hukum niki nggih, makruh. Dendeq tebae. Nggih. Atau muqaranatul imam fil af'al, endah entan makruh adalah bareng te gawe pegawean sembahyang beke imam. Sering tiang sampaikan bahwa lamun sembahyang inaq, amaq, dendeq embae kenyingkan saq anden te sujud, ruku, em bareng beke imam, den kanggo. Makruh hukum. Saq aran te jari makmum niki muri oleq te. Nah, saq aran jari makmum. Berarti anden imam kena Allahu Akbar, tutuq toq bar. Nah, iya oleq temulai ita kena Allahu Akbar. Anden ruku Allahu Akbar, demena lurus entar ruku imam. Nah, iya toq teruku. Dendeq imam eq ruku milu nenia, aroh-aroh neq senjulu eq imam. Deng kanggo bareng pegawean imam beke pegawean makmum. Makruh hukum. Sehingga mbe saq ton tutuq bareh bacaan, pegawean imam en sujud, en tonggo tahiyat dan seterusnya. Nah, iya oleq mulai ita. Nah, niki. Selanjutnya, at-tasa'ub, makruh pelungguh tiang niki endah ngoam. Ngoam, mungkin teh. Ngoam. Ande te ngoam, ande bau siq tandek, ini ki tandek ya, wah. Sampai-sampai nyerijit laun biwih teh. Wah, sida ngoam, sida andek ke nyerijit biwih. Nih, di bau andek ke. Nah, niki. Mun saq bau tandek jaq silaq dandek ya, nggih. Ya. Al-isyarah bima yufhamu li ghairi hajatin. Ande sembahyang beng te isyarah ojok dengan tanpa keperluan. Nyingkan sembahyang. Teketuan isiq sebinian atau selakian ta. Mbe jaq taoq HP saq baruq nuni. Mau tebeng isyarah, ya, sembahyang tak? Ya. Ndeq tejani jaq laguq penenteng di sini, nggih. Ya. Ya. Iya kena ndeq tekanggo masih. Ndeq beng isyarah maraq niki. Nggih. Ndeq tekanggo. Jadi hal-hal maraq niki sami hadirin remeh-temeh laguq mudah-mudahan saq bau gawe dalam irup pelungguh tiang niki saq bilang jelo. Barangkali itu niki nggih. Mu maraq biasa senenten man sampai siq Dane Al-Mukarram.